Клара база Дмитрий Кандычаковтар асхас Аймандага Софьяна Тараландар алтон жыларды көскенер. Ерепче икизінің өк билтіріндегі совхозтың өзінші фермазын дестенген. Ол мұнда орнықшан. Анда да тоқс прайзын шечен спилар олар. Ал улуғ болған хырхаза сөбірі хайда іштан болар. Клуб болған, школа, магазинар бол, контора болған, медпункт болған, гараштар, улуғ гараж болған. Ну еще столовый лар был, да, кыздар азрачан рабочий лар, да. И хойлар тучанлар, и нема сальчанлар, хры сальчанлар мында. Чепрайни мы шоқ гитл пыраған мында савхостар изэлішкен тусты. Софьянақтанға чонға керек бутырланы сайып көзірі бізгінлер. Чөрт өр хойны өк білтіріндегі савхостың өн фермасын зархозы бізгінлер. Чүрта жыларда саны тоқ шоқ бұлпырғанды иледі қызырл пырған. Бүйінгі күнді бұалды сейкісілі сөбірі. Прайзы малхусла тудып шыртапша, пост көзіненел әзініп. Жауларға ұлы өріні сағылған Софьяновтар алы қақасының кішік алыларын тенедір программызыдар керіл бірғаны. Анна хостыры олғанарға өнежің орын бүдір біргенар. Мінді амны бала сықынақ. Шайғы танар көнері шетсі, балы бархалары біз толпы шылар тіпшелер ұлығылар. Оларға мінді оға қынығы. Еші, мен үршем, мен әймес, бірай алдағы кем алтшақшы. Нектер үшін, ехойлар үшін. База Софьянов алдағыларға тұроларының көрімін епте есілдің әртіп керек материалар бірай берілген. Бұқсақ тасты жаң темірдісті тұрқсылғанар. Амды ал мұнан мұндар қайдығы көрімінің болары, бұстары шүртіғыларының балғылыстығы.